Dzień dobry, albo dobry wieczór Państwu. Już kieroś tam szolka tyłu w moim towarzystwie wypijecie, a dzisiaj zaprosiłem tutaj takiego Karlusa, co w internecie zrobił film. Film, który taki, jak to się go animowany, który jakże obejrzał, to mało herska kotów nie dostał, bo zdawało mi się, że to jest coś, co może szkodzić śląskiej godce, bo po śląsku, a nie bardzo mi się podobała treść. Jakże potem widział dali, to troszkę zmienił zdanie. Bernard Kurzawa, autor filmu, tytuł? Śląsko Familio. Jak pójdzie coś z tego, to coś Państwu telewizja z tego pokorze. Powiedz mi tak, Karlusie, skąd Ci się wzięła taka fabuła, żeś no to coś tam zrobił, no powiedz no, skąd Ci się to tak wzięło? No się powiem tak, że zanim że sztartnął się tam w ogóle za to, że się chycił, żeby to zrobić, no to, że musiał się pomyśleć w ogóle na wiele poradza operować tą gotką, żeby w ogóle zrobić ta bojka. I też od strony technicznej, czy poradza w ogóle to zrobić, nie? Jak już no, tam poradza trochę na tym komputerze, tam różne tam rzeczy porobić i jak już go no, na tyle umie to tam robić, ta grafika, to godą tak, no to może się wezna i zrobiła coś takiego, co by, jakby to powiedzieć, no coś od siebie dla tej gotki. Bo godą, no i filmy już były, też muzyka jest, ale godą, no jeszcze, że nie widział takiego animowanego obrazu, żeby się ta gotka zobaczyć, tak, by to powiedzieć, w ruchu, w bojce, nie? No i tak robię na grubie i godą tak, no nieraz tam idzie się luftnąć, tam się ma więcej czasu w tej robocie, jak tam się coś zrobi, no to godą tak, wziął się taki heft, Filogrzech się wziął do roboty, tak, że na tak gruba z tym łaził i no, że jakoś tam chwila miał luftki i że się tam zaczął tam pisać, nie? W tym hefcie, ten scenariusz, nie? A jak to w ogóle tak, że w żeby o tej Familio i o tym Ejzlu tam, no bo to tam i tam, można powiedzieć, że jeden z tych bohaterów to jest ten Ejzel, no to też zajmuje się trochę muzyką i tam jeżdża do Tarnowskich Gór, tam do kumpla, który tam ma studio nagrań, takie przydomowe. I tam sztyc bez lato na placu tam Ejzel, bo on ma takiego sąsiada, który tam sztyc wypuszczał w lato Ejzla. No i pierwszy raz jak pojechał, że zobaczył, że ludzie mają w ogóle jeszcze taką gadzina, no to po placu się to loto. No i tam zawsze, że się patrzył, że się śmiał, nie? Bo ten Ejzel tak bojadził, się patrzył na mnie i potem my nas odłazili. I on tak rycał bez te okno, bo to gorko było w lato, hic był, no to my te okno mieli zawsze tam otwarte, nie? I godą, to godą, ty będziesz w tej mojej bojce, nie? I tak właśnie i tak się kompletował te postacie, no i potem godą tak, no, że w życiu nie widział też tak, jak to wygląda prawdziwy scenariusz, nie? Godą jak się za to chycić, nie? No to w tym hefcie, że zaczął się tam pisać te postacie, że się rozpisał, tam, że się to no i potem, że im musiał nadać jakieś te cechy tego charakteru, nie? I godą tak, no, patrza po tej swojej Familio, jaki to mój fater, nie? Niroś zmierzły, ja też tam pamiętam, jak go za bajtla też był Rojber i godą, no to tak nie wyda, tam daleko szukał godą. W domu miał jak takie i takie, nie? Wiele tych, no jakby to powiedzieć, ojciec się roztak zachowywał i roztak, nie? I godą z życia, że wyciągnął, nie? I że to tak nadał takie, jakby to powiedzieć, tym postaciom ze swojej też familii, takie cechy charakteru, nie? No dobra, ale powiedz mi teraz tak, a w to dało te głosy tym bohaterom, to są wszystko robisz, albo możesz tam jakichś kamratów, co ci te... Właśnie to jest dobre pytanie, bo jak to ktoś to obejrzał, to zobaczy, że tam w tej bojce nie ma żadnej postaci, że tam nie ma dziuchów, ani nie ma tam żadnej baby, tam nie ma. No, a to się bez to wzięło, że ja do tych wszystkich postaci, że chcą musiał generować ten swój głos, nie? Że głos tak jakby jak danga, nie? Tam wiele tych formów i że tak jeździł, nie? Z wierchu na dół, nie? Z tym swoim głosem. No i że chcą to podkładał, nie? I też, to powiedzieć, trochę to śmieszne było, jak ja się tak zamykał u siebie w tym, bo taki cimerek, a moja tam wie, że nie włazić, bo zawsze wie, że halt i no tam wlezie, go wyłaź mi stąd biersie to, nie? I bo wie, jak zawsze coś tam hachmyca, coś tam robi, a to ona wie, że ona mu nie wyłazić, nie? I ona nieraz go bo jeszcze, że się jej nie przyznał, że tam robiła ta bojka, ona go z kim on tam siedzi w tym pokoju, nie? Bo go tak rosła jakiegoś łupy, jakiegoś synka, z kim on tam siedzi, nie? Komu on tam nas skludzą, nie?
I ona potem tak włazi, patrzy, że ją tak godą roztagnie. Ona godą, to ty to tak naśladujesz, no ja godą, no to jo, nie? No i to tak, muszę powiedzieć, Jorzech to musiał robić, bo godą, no jak się nie wezna za to są, nie, godą, no to już godą. Im mniej tych osób jest, no to godą, to mnie z tego bajzdu, nie, godą, bo to tak jak w życiu, godą, jak coś się chycisz są, wiesz jak to tak zrobić, nie, godą, no to też tak nie sztupiesz tak i godą, no, i wiesz jak to zrobić, nie, no tak, jak to wylazło, nie. No to Padosz mi tak, są malujesz, są muzyka prawie, że robisz tam, kolega ci pomogą, są za wszystkich godosz, taki człowiek orkiestra z siebie je. No trochę. No, ale powiedz mi, no tak, wiesz, jak teraz godomy, to aż tak gryfnie po śląsku nie godosz, jak na tym filmie. W skrócie Ja. biorę ten śląski, bo powiem ci tak, jak na początku ten film widział, to było jak zły. Po dniach, że go już obejrzał w całości i tak pomyślał nad tym, to padł, no fajnie, Karlus, tak troszeczkę mało oko takiego krytyka naszych stereotypów, co jak nas Ślązaków widzą, albo jak my się czasami widzimy i pokazał to tak przerysowane. No i dobrze, że to zrobił, bo na początku ja był zły, ale potem panu nie. Ten film jednak ma dużo takiego coś, co na pewno źle śląski godce nie zrobi. No to jakby miał odpowiedzieć na to pytanie, to powiem tak, no każdy w tym życiu, no to on się z różnymi ludźmi się tam trefi, nie? I on ma taką robotę, że no umie tam na tej grubie, to no tych, co poradzą godać, no to mało jest tych ludzi, można powiedzieć. Jak już godą, to godą albo w takim stricte gronie kają się tam, można powiedzieć, poza robotą, nie? Albo w domu, nie? Z ojcem, nie? Bo ja muszę powiedzieć, no ja nie jest też chodzącą encyklopedią, nie? Jak jakiegoś słowa, ja nie znał ją od razu do ojca, nie? Godą, Fater, jak ty byś to powiedział, nie? Ach, zo. I mu godą, no ja bych to powiedział tak, nie? I też wiele ja się chytą na tym, że ja godą, że ja pewne słówka ja używał, a z czasem one mnie się jakaś zatarły, nie? Bo ja godą, no, to jak ojciec godą, ojciec też tam poradzi tam w innych językach godać, ale on godą, no, też on godą nie pamiętał, bo godą jak się tym językiem się człowiek nie godo, durć, nie? No to ten język się traci, nie? I te słówka tam się, te naleciałości polskie, one się tam włączają w to, nie? No i to z tego też wyłazi, nie? A w domu, wiadomo, to jest ten czas się mo ten człowiek chwila na tego zastanowienia się, nie? Tu zawsze mu tego fatra pod ręką, czy matka też, nie? Ja nie ukrywam, do matki go do matka, jak ty byś to powiedziała, nie? No to ona mi go do tak i tak. A ona też do mnie zdziwiona go do, a to ty nie wiesz, że to się tak go do, a ja go do, a ja nie wiem czemu, ja nie wiem, nie? Ja go do, no, a ona go do, no to ja ci powiem, nie? No, wiadomo jak to było, nie? Do szkoły się łaziło, jak się napisało, ja też miał takie problemy, że jak ja godał, tak ja pisał, nie? I z tym polskim to ja miał też problemów, jak masa, nie? No, jak to powiedzieć, no i z tego to się tak wzięło, z tak gotką, nie? No i tak też robię, żeby ta bojka, że chciał tak pokazać, że idzie się na różne te sposoby, idzie ratować ta gotka, nie? Że to jest też taki nowy sposób, nie? Żeby pokazać, że idzie. Wiadomo, to było też tam, to był taki wizja, to było do szpasu to wszystko takie było, no to też tam trochę politykerowania było, no ale jak to widać to, że tak główny nacisk, że kładła się na ta gotka, żeby ona była taką richtig, jaką ma być, nie? I też godą, jak który to obejrzy, to się też zastanowi go do, czemu ja już tak nie godą, nie? Czemu? Taką refleksją, nie? Czemu ja już tak nie godą? Co to się stało, nie? I też mi ludzie mnie tam piszą, że wiesz, że obejrzał ta bojka i teraz, że erbnął, że te niektóre te słówecka i że je nazot wciepł się do języka, nie? Bo godą, albo że ich nie znał, albo że się je tak, wiadomo, nie? Czyli godosz tak, że czym więcej się używa języka, czym się więcej z ludźmi godo, czym ludzie gadają między sobą barzy, to barzy poradzą i barzy jest ten język zachowany. Bo jak się przestało godać, jak się już doma nie godo, w sklepie się nie godo, w telewizji się nie godo i no mówi, to ten język się będzie tracił. A jak się w telewizji będzie mówiło, bo ogólnopolską telewizja będzie mówiła, ale jak się w tych naszych takich hajmatowych klimatach będzie się starało go dać, to ten język powstanie. I zróbmy, że to będzie ta puenta naszego dzisiejszego spotkania. Dziękuję ci pięknie i dziękuję państwu.